так не стоит. О, мне турили! Me olemme esimmäisen lokatsioonin juuri Vahurille tänne kyllä. Ühesõnaga, et see kogu idee jah, sai sellest alguse, et ei ole nii ammu kontserti saanud teha. Et kuidas me nagu selle Jasmine'i tulekuga, kuidas me saaks inimestele laivis mängida seda. Aga siis tekiski korraks nagu see mõte, et oota, kas see oleks kuidagi tehtav, et me ise nagu sõidaks inimeste nagu juurde koju. Võtame kaubiku ja paneme sinna mingid tuled ja värgid. Aga meil on alas 3 kontserti tehtud, 7 on veel ees meie tuuri. New York, oh, this is some